Priska. Izy koa anao tansemaina kako fahitanao raha mandalo jiaby? Non ninaka izy ko fa X zegny X. Afaka mikoragna fa ampagnajagna. Souvenir anao toko mangataka lalagna aminaka tsy fagnaboaka saritsika roe fa tsy hoe andeha boaka karakara. Como tsika fa volaka za fa mbola volagna aminao. Non. Tsy maintsy. Za kuna ndenga no story. Ndenga story izy asa mety. Bienvenue à notre institut de beauté Kavensar. Découvrez notre boutique unique qui propose une large gamme de huiles essentielles de Madagascar. Nous vous offrons également des massages relaxants. On vous attend au 36 boulevard Jean Jaurès 35 300 Fougères, France. Votre bien-être est notre priorité. Show no misy atsika tonga soatsika jiaby toy ny mazatra mietsika zay izy koa fa zoma aligny karaha ty dia fampizarahoantsika ny vaovao maro samihafa miaraka amin'ny vahiny maro samihafa fa ny aty miavaka amin'ny jiaby raha vao mikipo kely anao de tsy maharaka ho izy manafinay araiky zay eto atsika horantsika ny vahintsika zegny nefa hitatsika mipetraka eto izay sambasambatsika tafiaraka eto amin'ny point carré voalohany miarabany don tonga soy don point carré ya volonté nous miaraba Jean-Luc azafady de miaraba anaro jiaby mpagnaraka fandaragna point carré ary makasitraka mankateligny tamin'ny fagnantsôvana donc mani aizatsika izy humoriste comédien pihira animateur tsy zay dio koatra zay amin'ny ankapobeny izy fa niazo koragnitsika eto ba de ato ilany ato koa moa GF miarabanao lalahy tonga soy tompo egany ya miaraba Jean-Luc miarabatsika jiaby mitandregny mizaha raha teo ary misaotra amin'ny fagnasana maro olo magnano raha karaha ty fa tsara magnasantegna merci point carré rehetra confio zay izy moa dia koatrany maha DJ izy izay zegny ny baka ndafo tsela teo baka mbola manitry mbola oheroita izy moa zegny sady animateur koa izy koa eto atana izy dia ao amin'ny radio RNA no misy izy amarikasiketin'azy fa zegny anisany agnasagna izy ny amin'ny fotoagna zay ty eto amin'ny point carré ato ambadika ato avy avitokagna ane zegny niaraka aminay ny anty izay Priska miarabanao mame tonga soy point carré mbala tsara matevigny Jean-Luc ary mbala tsara matevigny koa olo jiaby mpagnaraka point carré ny anty coucou kely ho an'ny mpagnaraka page Priska Afro donc merci Jean-Luc nagnasa zay ny anty izy moa zay zegny izatsika izy Priska Afro izay izy moa dia izy koa ny casquette zegny ny anagnany koa azo lazaina hoe tsy de teo loatra moa dika hoe influenceuse misy ty vonao hoe influenceuse tonga non tsy tiako fo za zegny tsy de hoe toujours agnatin'ny page fa izy volaniko zay za koa fa misy adalagna anaka blablablanaka koa fa vita izy balanceko c'est tout après olo mahe demerdagny izy koa ndraiky nakoatra zegny amin'ny Facebook paginazy izy tataty zay moa dia mampianatra mandoky ny amin'ny page Facebook ao dia nakoatra zay koa izy tegna natonga azaso zay natonga le agnarana Priska Afro dia tamin'ny tolo resaka hoe manekina no misy anao mpagnano misy izy teo koa tsy fa sadreo mbola magnano edy io tsy haiko aminazy de akoatra zay koa izy dia nisy tonga izy dia azo lazegna hoe créatrice ny amin'ny resaka mode maro samihafa ny amin'ny resaka saky manisany nataony de ireo no vahintsika neto amin'ny point carré izy koa tsika magnontany inova raha pagnitsika miaraka vahiny ity raha zegny pagnitsika miaraka vahintsika neto amin'ny point carré show
Point Carré Show isoragna ro mpiara-miasa mpanao agny fandaragnatsika ty agnatin'ny zegny ro avy amin'ny ravitsara France eo ihany koa ny haute zone Madagascar eo koa ro amin'ny le 55 restaurant Mayotte Davat Record eo koa ny DS Vision eo ihany koa ro amin'ny Axa Shop Textile zegny nagnametsika cadeau koa iro baka eo de tsy adigna ny agnatin'ny izegny ihany koa mazava ho azy atsika zegny ny mizazay tsy misaraka aminay isaka ny fandaragnatsika Point Carré Show de ny anty izy koa ny sujet zegny ny koragnatsika eto mikasika ny Arna ny pody ny hira manao koa ny fahitatsika zay ny magnaraka zay koa agnisan'ny sujet na fanafana teto amin'ny réseaux sociaux teto amin'ny Facebook mal ny ton semaine Eyona Edge si quoi ex ny ton semaine tsy azo zefa i DJ Cool ary agnisan'ny koragnatsika eto koa tatato zay koa dia ny yao ny werawera lo artiste abri jiaby zay no koragnatsika miaraka amin'ny vahiny ny eto amin'ny Point Carré Show Wani agenda zaregno antsika neto amin'ny Point Carré Show asadigna ny programme tika neto Antananarivo ny ao amin'ny Jospeb Ambohipo ny amin'ny vendredi 12 juillet à partir de 21h en showcase Ngata Xolfoot MC Cowboy Bad invité spécial Tati Arlette au platine GF DJ Kamitungava Maratika. Et Nocibé pour les sombres du 27 juillet, Los Quatic et Miarkamni Coiffure des Îles et Waza Style pour l'événement Sommer Color 5e édition avec Général Degré, Camille et Jazz MC. Sommer Color 2024, une édition encore plus festive et exclusivement chaude à ne pas rater. Le vendredi 26 juillet, concours carnaval sur thème flashy et coloré. Premier prix 1 million d'ariars, deuxième 600 000 ariars et troisième 300 000 ariars. Du 22 au 27 juillet, tournoi basketball avec les Makola au Gymnase Couvert. Et le samedi 27 juillet, à Sommer Color à partir de 20h, à la résidence de l'abbé Villa Valia Madrukeli avec diverses animations, street art, concours painting, exposition et vente privée sur place, défilé des modes et show live avec Général Degré, Camille, Jazz MC, au platine DJ OS. Participation 15 000 ariars. Info au 032 07 728 10 et aux coiffures des îles Tananazuzo. Invitation déjà disponible. Réservez vite vos places VIP. Partenaires Villa Valia, Brise Service, Réa La Fierté, Nosbe Paradis Tour, Mama Jenny, Art Delight, Matar Collection, Makwala. Partenaire média, Roots FM, Inak Radio, Radio Nosmanji, Unique Radio. Sponsor officiel Orange. Remy Atotskaweni Ventini Kuranga, Zengeni Kurantika, Miarka Vaitika, Nitomi Point Carré Show. Niam Lifton, Zengeni, Miss Yatikati Isai. Et il se peut que Vouloni, Niamira Diabim. Ça tient à top for way Manakambara, is comme Kaskin Kuranga, Zengistika, Niamni Pizat Spetuti, Ni Idetska Vouloni, Makaska, Ani Panakantu, Silresaka, Wera. Je pense que c'est de tammi farato ingisa totsikoe wera panakanto zegny na laza be dia somavena nagnano anazy izy amin'ny andala izy nagnabiagna labotiko ivangalamba valerany 1 million d'ariary de tafaran'igny zay koa ma nagnano koa panakanto naetry koa nivanga telefony valerany 5 million d'ariary tafaran'igny koa nagnano koa panakanto BMG tomobile tagny andafo koa zegny nasa amizay fotoagna izay ny fampitenena zegny napetraka satria isan'ny magagazany agnatin'ny raha misy zegny olo zegny agnaty amin'ny Facebook ake somary touché agnatin'ny le raha maigny sauce tiako antony atsika hoe ino mety mahatonga le réaction olo mahita hoe saosy ro amin'ny wera panakanto donc ya merci joli na mifilano voalohany fahitako azy tsotra tsy atako lavabe valiny ny panakanto amin'ny mampanakanto azy tokony ametraka raha kanto izy ma tsy kanto regny Jean-Luc araiky zay wera ny tsy kanto e bigam tsy memira dikazay tianao volany non tsy kanto le wera le wera no tsy kanto tena ino izy io zegny le eboebo tsy de tsara loatra tokony apetry misy olo zegny tsy manana karanao avy ny tena isan'ny mahasotro olo amizay après izy magnano wera anazy fa maro hitatsika zay Jean-Luc GF sy Stella ino raha misy azafady Priska le izy marary amizay izy ampianareo zao de fa firy nagnano zegny agny le problème tao amizay olo vola ke anareo koa marary vao mila vonjy aminay koa ampiaza eny na retigninay azonareo le izy le izy koa fa tsy haiko loka koa fa tampisika zay aminaka manokana edy za fa nisy fotoagna nagnano vidéo karakaraha zegny hoaniko karaha manakavy lanko
Contanagny. Anao zegny anao miasa igny volanao tokony managna droit idépensenao I vola. Même si izy magnano wera anazy bon. Karaha raha volanao to asa izy marary ndray andro agny hoe mitady vonjy amin'olo de merde izy tokony fotony izy nanagna vola wera izy marary io vamizay magnano mangataka vonjy donc izy koa anao tokony sy nanagna économinao de merde anao fa atao ke anao niasa managna droit anao mina vola anao nakatope za karaha zay za koa fa mahazo karaha manaka le 30 za magnano fiainagna anaka mandady resto za ino azonao magnazy oui Jeff amano DJ amano animateur dia hainao sabiky manao kory toetra ny mpanakantao aby manao koa fa hitanao ty resaka wera io artistique aby tsy hitako zay maratsy azy satria baka zo resaka artiste ty varotra baka raha io edoka varotro sy le karaha botikinao magnabignana botikinao varotro ilainao wera io mba karakory za ty hoe zany ty mametraka moa ty za magnampy olo zegny magnampy misy sasany za magnampy olo tsy teka boaka non ama-artiste zegny mila hita koa baka za nagnano ty hoe hita ataova koa baka igny exemple afa ampidiriko hoe tsy agnatin'ny sujet teo anisety ndraiky le lajobinany maty zahay le lajoby tsy mankarakara vady karaha vady anisety anao le lajoby tsy karaha zegny hoe exemple le raha tsara aboaka fa ndraiky le tsy manjary tsy tokony aboaka donc za misy raha koragny satria atsika gasy misy koragna araiky zay feno tsy mihontsana azonareo dika zay misy raha tsy feno boka ao ino izy atsika misy raha tsy feno misy raha tsy feno o matoa izy magnano raranazy azonareo te bola zegny nakazany fomba fijenitsika gasy ambesy za boka gasy si ino raha tsy feno o fa misy raha tsy feno fa matoa izy mihontsahontsana karaha igny non matetika problème tsika gasy edy parce que olo fa magnano wera nany anao tsy magnampy olo zegny hoe association re anao tsy magnampy olo zegny enao ma ino fagnampiana namezan'igny olo igny tary ambila izy magnano wera nany mety magnampy izy fa tsy tiany zay le wera fagnampiana amin'ny olo igny ary donc tsy tokony hoe apisy problème be zegny le izy wera agnatin'ny page nany ao mila vola nany fa oui, lera marary any baka izy olo hoe afaka miambigny eto zay miambigny aminao marary fa tsy hoe omomany izy magnano wera nany anao fa rompoky be tsy anao karakory aminetsika zegny hoe mahita fiainana aminetsika ataoko hoe agnatin'ny système resaka réseaux sociaux fizavatsika izy misy izy koa tsika ataotsika hoe tsika manager an'io artiste aby io ampineko raiky mihitsy atsika hoe mety hoe io système wera sa tsy mety pandesiny ambalaza mety izy mety izy io boka olo jiaby mahita wera anao tagnaraka anao fo aboananao même un cas miakatra deux cas tampoka ya nono wera anao mazava ho azy maro olo hitady anao mitady anao le Antananarivo zay koa mba mila zay mandry tsara ty e mila zay mazenga e mila koa zay toliara amy raha karaha zegny nono wera anao ahitavagna anao mitombo contrat anao aminany any fahitako azy non oui mary raha volagny zay mampitombo abony izy fotony hoe atsika gasy zapaka olo direct atsika presque iakabeazatsika olo hypocrite marobe olo tegnany wera fa nefa le raha andeha entina andegnany wera anany tsisy manjary le olo magnano wera igny amizay zegny ararotiny agny izy volagniny boka ambilibe zegny hoe vanginany jiaby hoe ararotiny amin'ny olo igny ary aromotignanany jiaby ampidirina amin'ny olo igny ary nefa zegny oui azo lazaigna hoe mavita mampandroso izy hoe mampalaza izy agnatin'ny paginany mety azahoany contrat koa wera anazy igny ary igny aminaka ya mazava be koragnandreo reto Jean-Luc satria tegna izy io zegny izy io ny haiko fo fa tsy mety tsetry ny koragna hoe buzz zegny fivolagnana regny baka izy volagna zegny izy io américain chef ny magnano buzz io tsy maintsy magnano raha karaha regny pour mampanonga lazanazy jekareo baka sava koa io tompony ya fa io baka izy ka zegny hitanao baka wera tsy mandeha
Wara semaine mille ko vleng BMG ni mangaraka satria manko intsika koa ny fotoagna izy koa tsika mbola koragna olo malaza fo koa dia ikoragna tsika magnaraka agnisan'ny nosokatigny be koa tamin'ny herignandro atoy igny koa dia iresaka temps semaine eo na edge de mbola misy koa ny eo na edge sy BMG koa izy koa raha nisy mari fitingny amitsika sady efa hitantsika tsy hoe igny zegny misy olo vadinta semaine sady rasa taminazy manager anazy DJ Cool agnaran'ny zalahy io de izalahy amizay nandefa tamin'ny story tao souvenir an'io ndraiky temps semaine de igny amizay zegny no lasa anteraka resa be ma le raha navy tamin'ny vava samy managna tagny ny famaly zegny rô de tamizay fotoagna zay zegny i lasa izy DJ Cool araka fizavagna izy dia hoe tsy tokony io na edge izy mandeha medy aminaka satria anao zay tsy mikonty aminaka sady io koa zandry na elany raha io anao tsy nataka de ny question zegny nipetraka hoe moi ve tokony DJ Cool tsy tokony io na edge maro no medy amin'ny DJ Cool fa tokony temps semaine fa manao koa fa hitantsika zay hoe passé ny temps semaine ve tsy tokony dirany io na edge allo za tokony ny malitsiniky itanareo izy koa baka olo iarahanao aminaka de tsika koragna raha viavy koa ndiaraka tokony hainao passé nazy non za karaha zegny azova manao mba tokony hainao viavy vadinao minimum zegny ataontsika hoe 50% nazy tokony hainao angamba kosa ny tokony efa hainy kosa aloha izy koa tsy DJ Cool zegny araka tamin'ny temps semaine taloha ro zo ny saraka izy koa tsy naregny ro ny saraka avô izy nidiko tao donc raha efa vita ny regny affaire efa vita aminaka mialatsiny amin'ny ayona edgy fa tsy tokony diranao le raha zafady zay tsara ny ka tsy maintsy miaro vadiny baka ia non tokony temps semaine andro nivolagna tamin'ny DJ Cool manavy anao ma tsy miara fa vita anao mbola ngoma za ino koa masaka karaha azonao aleo aby temps semaine no nitriky nivolagna DJ Cool fa tsy ayona edgy manjary karaha vava koa za tsy sako karaha ataona edgy igny non franchement karaha tsy matoko valeur za sa karakory aminaka non franchement za bokolo karaha zegny ataoko anao magnangy efa ianao zala passé nazy ke anao ndraiky mbola idriky laly izy koa ndraiky ohatra ndraiky DJ Cool ndraiky ohatra nandeha hoe tratra nataontsika hoe kako ma chéri ma anareo milamigny marigny manareo reo karazana timpody baka zegny ndraiky raha hafa edy zegny edy azonao fa hoe zay tasarindreo fa taloha tagny ambilao agny ndraiky izy tokiky laolo ty marary mbola ty mipody amin'ny vady ty doky raha nakapaka tsy kitikitigny baka Jeff no io baka agnatin'ny fiainana olo jiaby matoa raha nisy voalohany tsy anao voalohany ndraiky tsy anao koa ny farany ya ex DJ Cool vadiny na edy amzy io vady mariage nakao izy fa tsipasipanaka temps semaine mazava tsy maintsy iarovako izy normal be izy iaro vadiny fa bro magnadekideky vitagnanao igny lasa tsy matoko valeur anao ya anao ne possible tester DJ Cool tester koa le zandrikely ty satria zay bokagnaranao agny zandrikely zaza mbola tsy ampy 25 ans ino karaha zegny ndraikindraiky test fo raha io anao fa misaotisaoty ady vadiko tsy maintsy iarovako vady mariage nakapo fa tsipatsipa lasa magnadekideky vintagnanao ary temps semaine koa ya ndraiky test fo ataony DJ Cool raha ianao ndraiky fa matatro sarana edgy koa anao sady izy volagna hoe moramora anao izy DJ Cool bokako izy dossier jiaby ou temps semaine ya tsisy dirany tokony dossier na souvenir souvenir baka za anao fa tsy aminaka baka souvenir Priska izy koa anao temps semaine kako fa hitanao raha mandalo jiaby tapanedega ny bebe antsika miza vidéo ty fa mbola ito izy boka io fa karaha tia tseniky anao zegny ny mizaza io anao io raha vao mikipy anao dia tsy maharaka dia mazahoa cadeau fagnamezana avy amin'ny AXA shop ireo zegny ny mpiaramiasa amitsika nitsy amin'ny point carré managna lamba aro ity zay bobo agnaran'izy ty olo araiky zegny mahazo araiky dia aro ino zay no zaregny ho antsika jiaby fontenena agnaty zegny tsotra ely valinao amin'ny commentaire ao izy moa zegny mazava azy ny lamba aby ty avy amin'ny boutique AXA shop ny aty 67 hectares ny aty Antananarivo reo managna boutique aroe misy araiky 1 misy araiky 2 araiky eliely araiky bebe ty amizay ny fonteniagna izy koa anao ty azo lamba jiaby ty fonteniagna voalohany dia hoe aiza no misy boutique AXA shop fonteniagna magnaraka zay koa
firy isany boutique ni Axa Shop eto Madagascar. Izy koa anao tia maly fagnontaniagna zegny ataonao amin'ny commentaire ao zegny ny valy fagnontaniagna zegny. Ary koa taonao namanao jiaby magnano j'adore. Zegny ny mahazo, zegny ny mahavaly fagnontaniagna marigny ary koa mahazo be j'adore no mahazo ny cadeau avy amin'ny Axa Shop. Priska. Izy koa anao tan semaine kako fahitanao raha mandalo jiaby. Non ninaka izy ko fa ex zegny ex afaka mikoragna fa ampagnajagna souvenir anao toko mangataka lalagna aminaka tsy fagnaboaka saritsika roe fa tsy hoe andende boaka karakara ry. Tsika fa volaka za fa mbola volagna aminao. Non tsy mety. Za kuna ndengano story. Ndengano story statika asa mety. Oui, angontania. Eska forial mame. Angontania. Sarfanarone sufa sarjo. Mila we kafa ni sarka fa tsy hoe ke we ni sarka boko magnano kingoma mzeti impodi afudi azasusa fa yandele fa lefa rek baka sarnaka zegny aveko volagna hoe angata tsendry kilalagna aminaka topiny fa sarnaka za ba ande publier no igny amzegny ava amza fatifatiny magnanginana amza magnano kiromborombotra amtena io ro magna tegna fantana mbala miaraka ndraika izy azonao nefa no ze fa tsisy relation sartsika roe agnaty zoe ma izy kana afaka ni fafany fa mety ngoma ko to DJ cool ti ambadibadi ngoma ziny volagna raha io zanjy ko lany anao tsy nataka non mety ngoma izy ko tsy ngoma sary tsy publier souvenir ko na mandalo agnaty messenger agnaty Facebook no we ngoma izy kara mangingiva misy nazo alo no volagna jevo ya tsy voatery ngoma izy ary sary fairo taloha fa tsy sary jo droit nazy publier zegny ty sary fazahay zandry ary izy volagna Jean-Luc iraha io kana helana anao fa tsy natratra zany soma io talohanao non dia misangomagna po izy talohany izy karaha fripéry zegny volagniny lovy izy nambela antary tansemaine miala tsiny tansemaine koragna izy ty de nazony zandry ayo amizay raha ty nangotsiko izy ay tansemaine amizay paponena raha ke ayo na edge baka même misangomagna po izy kezi iraha ty fa fangaro azo même karakara zo ba ia United mesmo caravati não sim mas tunga easy tamana hoje escreve de mariage caracara mas tantarele não sabe nunca fez uma galera franchement na veni sulanga na ding foi azo vamos de uma afton tenga mesmo caracara tão semana sama gaga no vlo e United família no vlo foi a cool tenga na em caracara tão semana não precisa se eu vlo aí cool mesmo caracara tão semana fa tava quiz na edge we mesmo caracara e tão semana mas to ulu we na dentro de na mariage ano coisa na we fiaragna fro ils ont l'air épanouis hein fatsita ko arekari kara parasul job fivilangandro izy antapitrika laglaginha amolate non quer dizer que não estou com cara de tone oui c'est tokony tsy managna droit izy ande kitikitiky olo fa manambada que na edge mamali DJ Cool mety tsy mety amina oui mety izy aminaka izy protège vada fotony vavady mariage nany tsy tokony hoe ololo hafa ry ery izy koa zegny aminaka zo io ivadiko zo io ke avy aksinany andeha agnaboboaka souvenir tsy haiko fa 10 ans passé tagny non ça marche pas tsy fatokisagna valeur zegny si questione tsy fatokisagna valeur fa fagnajagna azonao non franchement ndraiky izy koa izy sary efa naboaka tsy jereko non koa sary naboaka tsy haiko izy olo niaraka taminazy taloha Jean-Luc non tokizy ka na olo ty marina mivadiky verijery zana ty mpody avady fa attention ndraiky mikekeky ndraiky fa zavatrafy de sary ndraiky tianao nde fikakaiagna ry karakomakoma minamy manareo ndraiky fa raha faut que sary fahizy izy magnano test aminao i sary igny avy apelapela amizay boko anao amizay magnano kiromborombotra bokakinisy apelapela boka mbala magnano test igny amin'igny volagny Pierre agny antsi agny idrika mikoragna raiky faramparina atsika afaka fotoagna foy efa matetiky zaregny amintsika teto amin'ny point carré vidéo zegny fataony vlogueur vaovao mitondra atsika mitsangatsangagna agnisan'zegny efa tagny Miami tegna izy ka ny fagnontaniagna mipetraka dia hoe ino marigny ny atao sy ny tanjon'ny vlogueur vaovao ty mamaly zegny fagnontaniagna zegny Andry eto amin'ny point carré salame mbala tsara Andry no anarako nataoko mini vlog vidéo ty androany zegny mba entigny agnentagnana antsika jiaby zegny mba agnaraka i page vaovao créé ko zegny page ty zegny dédié am resaka
voyage aty États-Unis zegny ndraindraiky zay magnano voyage amin'ny côte ouest côte nord-ouest côte sud des États-Unis aty zegny mba tianay koa zegny anareo mba hidécouvrir le tanàgna miaraka aminay ka zay indrindra no antony fisian'ity page araiky ty ndraindraiky koa za agnatin'ny page ao zegny mizara resaka bourse resaka scholarship zegny ho an'ny zaza mpianatra universitaire de izy koa mbola mianatra zegny ho anareo mety tsara ho anareo koa ty page ty satria maro raha zaranay agnatiny ao misy koa resaka découverte resaka diversité culinaire koa hitanareo agnatiny ao de magnasa anareo jiaby zegny zay magnaraka le page mba tsy ho tara amin'ny raha misy de merci ho an'izay efa nisy abonné de mbola magnentagna antsika jiaby mbola tsy agnatiny ao zegny mba agnaraka amizay zegny antsika jiaby miaraka mahita miaraka midécouvrir États-Unis miaraka aminay merci antsika jiaby Mirary soanao koa zahay ka azadingatsika mitsidika ny page Facebook Ange Race HZ izay page Facebook mizara ho antsika ny tsara mifantatra maro samihafa dao amizay mitonidiantsika nito amin'ny point carré show ho any magnaraka amizegny idirantsika ny sujet magnaraka dia tsy ino zay fa mikasika ny Arna nipody ny hira izy koa makasiky fiainagna ny Arna itasika jiaby taloha izy tagnatin'ny Bidji Label sady niaraka tamin'ny mpanakanto Big MG de tamtampoka teo navy fisaragna de baka teo amizegny dia lasa mpivavaka be zegny izy nialany zay resaka lamozikinazy zegny nataony taloha de nagnano raha fiovagna maro samihafa de ny vaovao hita tatato amizegny dia hita fa hoe nipody le retour ni Arna ny am resaka la musique ny am fotoagna zao ty mbola tsisy hira zegny niboaka fa hoe ipody izy ary ipody amin'ny la musique zegny nataony taloha araka fahitagna izy fa tsy haitsika hoe ino surprise zegny ho avy ao ny fagnontaniagna zegny apetrako amitsika aroy moi ve tsy ampy finoagna Arna de nipody agnatin'ny monde araiky hafa ty ary faroe hoe mety ipody alaza sa tsy alaza Jeff en tant que no animateur av radio manao koa fahitanao hira mandalo ya tsy hoe Arna tsy ampy finoagna fa izy ka nambarako ty varotro iasa ty tsy de nandeha loatra tsy hainany varotro évangélique ka tagny tsy varotro hoe finoagna ndreo miasa agny ya finoagna baka io fa varotro izy io na finoagna tsy mafeny poso ilaigna finoagna fa am resaka hira heto le hirany évangélique igny mety tsy de nandeha loatra de hira zao tontolo izao mandeha tsara agnatin'le resaka artiste resaka hira de hitako izy ampy finoagna no volagny zegny no faratry ndreo de vola andeha nagnano solisy no faratry de vola non agnaposy izy agnampy le fa mission kely fa tagnatiny tany Jesosy mamonjy zany amin'ny fagnantenagna baka aminao kanao efa nitsotondreo badika anao loso ka resaka varotro misy tsy ampy hely agny ya fahitako alasa tsy alaza fizavanao zao zay aie koa marina tsy alaza e artiste viavany e misy rôle andeha izabikabikana zarifo za baka dijiny artiste viavy ankamaroaro mititezako Madagasikara ya Madagasikara jiaby moronava ndraiky fort dauphin fa mbola tsy hitako e DJ artiste viavy artiste fa mafiasa hitanao magravy asa DJ artiste magnangy zegny tena maneo DJ ny artiste magnangy akory ataony tsy mahazo mila chef e anao zay tsy mahazo mila chef anitoroko koa zany priska makasika Arna manao kory fahitanao izy moa be tsy ampy finoagna izy ary mety alaza izy sa ou pas si ampy finoagna izy aminay ka fa après quelque part ngoma hiran'izao tontolo zao izy tegna ny hoe le ngoma izy fa raha hitako fo zegny hoe ereranazy nisy interview nataony zegny izy volagna za koa izy fagnanira évangélique za tsy mipodeky agnaniran'izao tontolo zao nefa zegny raha agnatinao tianao anao tsy tokony hoe mivolagna direct hoe za fa tsy agnano fotony tsy entana zegny raha andalo amin'ny amare agny izy amizegny amare ty navy izy izy zegny izy décidé impody agnaniran'izao tontolo zao ty fa aminaka zegny hoe tsisy problème izy koa impody hira fa raha tegna nitako hoe tsy nitiavany gasy na tonga hoe le critique be momany izy impody hira ty fotony hoe anao zay koa zegny mivavaka matetiky agnatin'ny toetsaintsika gasy tsy mahazo magnano lamba sexy ho zaho fa matetika afangarontsika gasy hoe sexy la vulgarité zegny nefa zegny oui agnatin'ny izy taloha igny misy
partiny akanjo ataony très osé mba tsy volagnako izy hoe dans la vulgarité fa izy koa zegny mipody hira aminaka oui izy mipody alaza fa condition mode vestimentaire anazy mety voany ely hoe fo amizegny mifody vavan'olo resaka hoe magnanira évangélique na ipody amin'iran'izao tontolo zao ty fa plutôt que resaka vestimentaire aloha hitako hoe tegna problème n'olo taminazy. Donc za misy raha koragny tsatako lava be Jean-Luc izy io baka atsika no nagnano hoe mpivavaky kristianina indrindrindra hoe nagnano hoe hirany izao tontolo izao karazany ny vulgarisegna be hoe ratsy iran'izao tontolo izao ny tegna volan'ny zany profane zegny tegna izy azonao profane ka tsy manimba sofiny azonao fa aveo hoan'ny kristianina reto tompoko za ko mba teza kristianina Jean-Luc izy io talenta izy io Jesosy Kristy misy misy volagna hoe tsy tokony amprime ny talenta misy raha koragny amin'ny Bible zao tsy natoko sy andininy fa hoe nisy olo izy nizaragna talenta firifiry nisy araiky izy tsy nagnaboaka ninazy tsy nitombo farany izy nagnino nazony raha izy nafara zany talenta io natao aboaka donc ihira tompoko rehefa tsy évangélique tsy midika hoe farany zay hira tsisy raha ilavagna azy atsika mahay kayamba angambany misy magnasa misy miteny ratsy irany kayamba tsara tandrignesigny ndray olobe ndray tsekely azovoka tsy ohatra kotry baratra zegny azonao tsara donc tiako ambara izy nimpody ny hira andeha agnanira profane tsy agnany évangélique tsy fahotagna velively zegny ko andeha misoma agnatin'ny boîte de nuit andeha misoma agnatin'ny boîte de nuit igny eky tsy haiko e fa naka resaka hira fa izy io baka boîte de nuit io Himba somary manahirigna any mandiniky azy. Banila sitesany. Zay volagna baka io amizay amin'ny anareo région tena taka ko ety atsika mitany mary nina ezako anareo koa ankoatrany amin'ny radio rabe anao hitako agnatin'ny misy projet ny Jerry Marcos za koa tsy diso misy hoe misy raha fa ezako ato koa manafo ny Jerry Marcos nay matao fotoagna ny propagande tsy nahita anareo niaraka tamin'ny Jerry Marcos. Allo Jeff malatsika. Ino problème? Tampoka izy tao tsy maintsy maneko fodiany. Ya io tantara be koragna be fagnamezantsiny ny sasany ny namanokana ny haiko. GF anao miaraka tamin'ny président tonaka tamin'ny Jerry tournée magnerigny Madagascar oui. DJ ny président marigny zay taloha magnaja président. Fa ny resaka maventy agnarana zay DJ ny président. Oui. Ma le raha azavaigny tsara ary avagny tsara be. Zany raiky le candidat raiky tagnantalasy tagnantalapaka le resaka nandeha be. Magnino anao manongany tsy magnino manokona agnarana eto olo be naka zegny ajeko. Candidat Eric Fernand. Nagnino anao manonga Eric Fernand fa tsy manonga Jerry Marcos. Zany raiky Jerry Marcos amin'ny sehatry la mozika. Aty zay miara-miasa. Miavaka tsara ny la mozika sy ny politika. Am resaka politique zao ny tagna radio Edzeng tantala depuis 2009 fa tagna nagnanovagny asa ty baka animateur ty raha nianiky niany raha ty ndraiky DJ ty refa ela tagna fa 15 any raha niany asa efa tavafara fa Jerry zegny nipotra andeha ilatsika député efa tsara fandaminana ny nem resaka politique dikan'zegny aza magnametsina anao Jerry ton respectons fa resaka politique sy ny resaka la mozika avantsika tsara igny valiny raha satria maro be tsy igny mandeha agny anao tsy manonga Jerry no manonga raiky aty izy amin'ny resaka politique manonga Jerry izy amin'ny resaka la mozika igny valy donc tsy doko misafishe loatra koa am Jerry Marcos ve? Ay, tsotra hely valiny. Izy karaha Jeff ny tegna niarany ny asa tamin'ny misy raha tagnatin'ny fandaragna tokiky. Azonao, zegny kahiany za. Za mariny fa navy animateur misy raha tao amin'ny voalohany. Voilà, tamin'ny nanomboka anao ny materané atao. Ya, anao vao niala. Fa maro koa velo tegna natao tena ty tsy. Anao fa be vola fa tsy nijerenao amizay zay atao. Ngano lefa zay. Bon. Ya, zegny. Nandeha misy raha igny tokiky nandeha tagnatin'ny misy raha, igny zegny niaragna ny kahiany za. Donc amizay zegny izy andeha no propagande za tsy nikahiny edy premièrement afaka za zay ndo allo za toagna andeha ilatsika député antala za tsy ary nikahiny bon afaka za zay deuxièmement koa moa zegny est-ce que politique za tsy volagna raha maro fa za koa fa managna olo magnamiatsiny dégine aloha dikan'zegny
non sisy fagnamezantsiny niany zegny anareo zegny nahitana brabe zegny anareo zegny magnamiatsigny DG Jerry Marcos zegny ina za tsy magnamiatsigny boko ne tsara aminakety magnazava zo ikaboarinareo igny Priska za misy question aminao koa agnisan'ny zegny safidy agnatin'ny temtsika za nahita raha nandalo an'ny mpanakanto Nathan Gabri nisy olo ny critique izy tao fagneva Nathan Gabri afrobe zay fagnevana azy de nisy olo nagnano commentaire hoe mba alamilamina ty fagneva ty de navinisy tona koa zegny tsy haiko asa hitanao na tsy hitanao va navinisy olo tagnatin'ny page nao atao nivolagna io resaka fagnevanareo afrobe ty tiako volagny izy moa fagneva io mara tsy mety alamy karahaninao io zo tsy maintsy bako olo volagna amizay tanareo malenganareo o raciste ino mety agnazavanao zay Priska anao ataka koa eto joty misy exemple raiky zegny tamin'ny faelaela hoe raha zegny au départ même faminaka tsy tia zanany fagneva karaha ty anadako voalohany izy tsy tia fagnevana io fa na ima volagny fagnevanao tsy ataonao raiky mapaso hoe karaha le lafinankora igny neno izy fa voilà karakaraha tanao zegny olo misy olo adala momany izy magnano exemple anany nisy olo verijery marina andalo tamin'ny lalagna teo mitovitovy fagnevana afrobe feno atriatrin-draha tagnaty tao za taminany za tsy afaka andeha agnasitriky makoanaka za tsy afaka hoe andeha hiezaka agnano mapaso zegny navy nataoko taloha fa tsy tiako boko tsy magneva zaho tsy miboaka esthétique soranaka bon sauf que aujourd'hui za hitanareo niany ty mety agnontany koa olo fa mafagnevana niany ty nataona karaha io bon niany ty za zegny ny coiffe karaha ty fotony naronaro velony tegnanaka ino bon bref igny zegny hoe jusqu'à ce que izoko amizegny nahita zaho nahazo vola fotony baka fagnevana ty nazahoako vola tena tegna nazahoako contrat maro resaka za ny commence nidriky tatanaty mafy izy fotony hoe ity mahazaho zaho ity mampiavaka za amin'olo jiaby maro olo eto fa anono soaranao zegny miaraka amin'ny fagnevanao afronao io itiavan'olo anao nazahoako contrat jusqu'à nandeha hoe tsy nandeha andafa contrat vazaha nangala ifagneva be tsy tian'olo ty hoe ty problème nareo côtier za mitsy iala agnaty zegny anao zay tia magnafahafa non problème nakamaraba anao zay tia magnafahafa boko volagn'olo amizegny anareo boko amizegny meloko magnazava be izy io tsy hafa karaha ohatra atao na ino basy olo tsisy problème amin'olo managna fagneva malemy hoe ambelany miborentsagna karaha io fa izy ka fagnevany makoa any miborentsagna ty vo hitan'olo problème anao koa réponse non zepo karaha matetiky tsy azoko navinisy université zay tsy haiko taia fa izy ndraiky teto atana teto nisy olo karaha zegny afro fagnevanany nandeha l'école tsy nataony chouchou barety sy ny tariny avy nandreo taminah fa anao tsy afaka mandeha midriky agnatin'ny école nefa ndraiky nizagna misy olo malemy fagneva mitovy fo samby hoe ny araiky fo zegny mitsotra normal ny araiky amizegny zegny afro be karaha igny sasany magnano mahita excuse fa tsy mahita tableau tsisy question tsy fahitagna tableau zegny fa avy amina froy tsy ahitava tableau non tsisy raha marigny zay izy ora hoe voilà misy olo juste tiozatra fo fagnevantena ty boko reo magnano mahita fa mantsiny zay fagneva za volagninareo matetiky fagnevan'olo afro io dépasseny amin'ny fagnevamakoaty zoomeo koa ny azafady i Priska oui ao amizegny ampidiana amizegny manakory zo non olo magnano mahita fagnevany afro zegny mantsiny za magnambaranareo zay tsy midriky salon de coiffure matetiky fa dépasseny amin'ny shampoing any ty produit atao amin'ny fagneva afro ty magnontany olo jiaby napi ro kinkiny tsy haiko sy ny tarina bolomakoa fa be dépense aminany ty tsy raha vonko mora sérieux raha io boko fa bebe fidira bebe koa miboaka tsy koa za mahita famelianao koragna sy tsy baka ambilobe anao iva si boka belobe za misy vava olo baka ambilobe mamaraparaka tsika Priska aminao micro jeu ty Priska zay tiako tany hoe hitanao magnaraka anao ny amin'ny réseaux sociaux de resaka look sy ny taniny jiaby ina tonga zo de ino tianao viagna aminazy io amy resaka kilokiloky za baka olo tendakany matetiky olo magnano meloko aminaka anao volagnindreo grand complet toiza Priska anao volagnindreo karaha ty pas plus tard qu'hier raha zegny za juste nagnano bala tsara izy fo izy direct izy rombotra olo samby minan-kanigny fo volagniny anao maia zay mave za tsy jesosy za tsisy dirany hoe tsy za zegny hoe mampaventanao fa za resaka tia hany za boko za teko mihina za afapo za boko volan'olo saroty za tsy saroty fa za teko mihina raha afapo azonao zegny du coup amizegny zegny matetika anao zegny mandeha amy resto
Ani fa vanganao 35 000 ariary 40 000 ariary anao tsy afapo dépensenao matevigny be ary amin'ny finanagna hena ritry 45 000 ariary ty nefa izy tsisy siro bon au final za olo volaniko zegny apodiko ndraiky za tendakany tsy magnatra za mbola tendakany fa anao zay zany ampipianatra olo rasaka kilokiloky tsy voatery hoe raha lafo be zegny andeha avitagna magnano raha masiro agnatin'ny tragnonao agny. Tagny zay tegna hoe tanjonaka afaka zegny anao magnano bazarinao na 3 arivo maximum 20 000 ariary anao afaka mihina raha manjary karaha ataonao mandeha amin'ny restaurant ry raha karaha zy. Dia aretsika ny paginazy prisika afro izay marobe ny raha zegny nizareny agnatin'ny réseaux sociaux izy mavolagny zay hoe izy koa raha fahazo ny vava fa nivolagny edy agnatin'ny réseaux sociaux io. JF mamaraparaka atsika izy koa ataontsika hoe ny amin'ny magnaraka ty ankoatran'le raha jiaby koragnitsika teo zay mba tiako mba asevanao koragna hely hoe ho andreo zegny ataontsika hoe faninao amin'ny anao tagnatin'ny resaka radio za koa tsy diso efa 15 ans koa zay nagnanaova ty resaka DJ ty koa ino mba koragna tianao andesigny ho an'olo jiaby zay akoragna apetrako tsotra hely satria za zo fa agnatin'ny fananganana relève amin'ny asa ty de raha volaniko amin'ny relèvenao fianaragna anao tsy aboa fa raha tianao azambela vera ela apitraka anaty slogan akaby raha zegny satria misy karazagna relève telo zao ya lalahy telo fa mitady viavaroe koa za ataoko 10 ya fa ninaka zegny fianaragna anao ataova fo fa raha tianao io azambela zegny fo leçon apetrako raha satria nataoko taminaka raha zegny zegny nataoko hely tambany tary satria misy mankalefaka baka sasany tsy dididijen'ny raha ty ya ndendefa la mozika io ya tsy dididijen'ny raha fa za hitanao volaniko managna master tout amin'ny sociologie spécialité ko travailleur social karaha Barack Obama Kam zegny ya fa raha tiako ty tsy ambelako za même catégorie 8 fa za ndraiky dijena ataoko fo agny leçon apetrako amintsika jiaby mizahagny raha zegny ary mbarazany kanao koa tia bôligny izy mpagnanaova bôligny tia viavy izy irano tia viavy ya fa fianaragna zambela agny foninaka maganzegny edy ataoko soma karaha zegny edy baka ataoko azy ye azadiko amtaniagny izy ny amin'ny radio RNA donc za tegna ravoravo anao namaly ny fagnasagna ny anty zegny ary iriko many amin'ny magnaraka atsika mbala tafiaraka hito koa fa tena elo elo ny anao maragna anao fa fitonga zay vita tamin'ny resaka sketch resaka comédie ty nanomboako tegna officiel mananano azy tamin'ny 2009 tamin'ny officiel wa tamin'ny télévision record Tananarivo 15 ans karaha valangisitra agnarany tamizegny tamizegny misy olo araiky malaza etsika amizao namana tagnatiny to piu Big MD ah ouais ifana volagna koa ya tamizy mbola jikojikony hely tamizegny alô toko mazava ba ya izy mbola jikojikony mbola raiky magnano pieni be tambopo teto de après mo zegny somary nisy problème hely zay tamin'ny record to hitangiahy be Marcos amizay après zay nagnino marady DG respect DG zafady de aveo amizay manafy tena koa mana ataonareo tamin'ny record io ma izy fa nijanony karaha tsy hitako mandehandeha tatoato volagno fa isy problème hely fiara-miasany zay ao respect mary koa hoany Jos José Rakotobe Jos technologie de satria izy tamizegny producteur an'le valangizitra io de ao za fa ny reproducteur anay sy télé misy problème hely donc tsy fagnarakaraka de koragna amizay zay rela karaha ty koragna izy taminaka fa korokory tsika afaka miaraka miasa ny verigny ndraiky amizay za nagnano tamin'ny TVM voalohany tamin'ny 2014 satria tagny amin'ny 2011 angaban'izay nijanony le tamin'ny record 2009 jusqu'à 2011 de après amizay zegny nandeha izy 14 igny jusqu'à Covid 19 igny 2020 igny izy nijanogno le tournagenay officiel koa tamin'igny de zegny angaban'azy koragna jusqu'à maintenant mo tegna mbola magnano animation hitanareo mandehandeha quelque part ndraikindraiky igny zegny filtaogno zegny to niamaragnatsika zegny dima biny filtaogno niamaragnatsika izy tanteraka don serebareba niavitra anao an'olo zegny any nankafianao ny amin'ny resaka la mozika satria karaha tsy tahitatsara be koa don resaka la mozika niavitra anao any pankafianao ny amin'ny resaka la mozika merci Jean-Luc satria na za nagnano comédie igny surtout za nagnano i tokiky igny Jean-Luc voasahasaha tamin'olo tamizigny maro olo maventinay avy antalaha mihitsy nino koa raha tsy manjarinjary tsika daladala amin'ny télé tokoa nagnino koa la mozika nao lambelanao misy karaha zegny de ma zegny somary dessus taminaka taminazy fa io zegny talenta fo karaha araiky bon fa za zegny
io amizay nefa satry aminaka amizay zegny ampiaraka izy oegny fo aloha keny volaniko noho koragna ndraiky marcos nilamy zay tsy ambarako eto tamizegny de nataoko igny de aveo amizay après moa izy tapitra tamy 2020 igny za amizay karaha tontotry hely koa akory hoe raha ty karaha mbola atiko ila mozika ty tsy mety miala nanoky moramora amizay zany zalika après indrindra fa ny officialiseko izy nanomboka tamin'ny faraparantaogno lasa teo igny zany anokatra page donc zarebarebe amizay ndray olo gaga taepona la jiaby zao anao navy za tsy nisy page marigny zao zany anokatra page igny nisy dikany donc mara amizay la iranao karaha zegny igny iranao karaha zegny bon am YouTube bon nivaliny am YouTube fa misy nouveauté madinidiniky mandeha agnano agnano marefa io tsika mahita izy donc zarebareba amy la mozika eka mavaly question no mavaly isra vek zay ny saragna tsika jiaby faramboko lafa tsy volaiky plus kama izy koa misy olo tiagnano tiandra resaka manikina anao afaka mampianatra za tsy mampianatra fa hoe afaka manoro hoe karakory avitanao mandeha ao mievite koa karazagna agence ro mpiaranake olo agence proxénète donc oui afaka mandefa message agnatin'ny pagenakao puisque afro oui d'accord merci tsika jiaby lava koa be merci nandalo Jeff don sarebareba pliska manambady vaza moi azafady pliska afro tiako volagny pliska afro tiako volagny tegna ny rasoanao koa satria manko tsika sary fanotsy tamin'igny koa tamin'ny fotoagna vitagna mariage quoi de mirar soa ni tokatrano anao ny kahiagna avanao tsy tena maly message rasfatsy merci amitsika jiaby hoany magnaraka koa tsika miaraketo ny etso amin'ny point carré show point carré